Hello, hello. December ning riat zinglei thawngchim lai kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah dingmi hi thawngpang ṭha zong um i thawngpang chia zong um. Thawngpang ṭha lei kam ah kan ti ahcun kan unau pa Joshua Van nih teinak kan hmuhpiak kong kan ruah hna lai cun Chinland Council operation kalpi mi ah an hlawhtlinnak tete update khawh kam le zuam lai. Cun thawngpang chia le kan kal ṭhan ahcun Chin Brotherhood chung Matupi Brigade 1 nih Brigade 2 Chinland Council ralkap Matupi Brigade 2 sakhan hmun an tlaimi kong AA Matupi cungah chung an cawlcang an cawlcanghnak kong pawl mipi sinah rak kan langhter piak rak kan phuan piak an ti caah khan update khawh kan zuam lai i Falam le Mindat an dirhmun zong kha chim khawh kan zuam lai. Asiahcun thawngpang chung kan luh hlan ah kan YouTube channel te hi subscribe rak kan bawm ṭhan u. Subscribe nan tuah ahcun nifatin thawngpang Chinram kong update kan tuahmi le kan phuanmi kan chimmi hi nan phone ah direct in a lut lai i thawngpang nan theih khawh colh lai i nan ngai kho peng lai timi kha chim ka duh hmasa. Subscribe tuah hi nan ca biapi tukmi a si ve. Kan ca zongah biapi nan ca zong biapi cu ca balance kan si ko caah kan rianṭuannak hmailei a kau chinchin khawhnak ding ca tiin The Chinland Information YouTube page hin kan tuahmi si ve caah khan thazaang nan kan pek cio lai kan i nawl ko hna. Asiahcun thawngpang chung kan lut colh lai i atu Chinland Council operation kalpi mi ah hin teinak lawng te hmu thluahmah ko teinak lawng te hmu thluahmah ko mipi nan thlacamnak thawng in teinak hmu thluahmah ko cu lawng si loin teinak an hmu lawng si loin kan pasal ṭha hna Chinland Council ralkap CNA CDF ti um ti loin an lung ai ruat thluahmah cang i unity timi lungthin an ngei cang i an raldo ah siseh an thil tuahmi ah siseh a zeng a zei paoh ah kan ti ko la cu lungrualnak in an khat cang caah tuhin teinak an hmu thluahmah cang. Cucaah hmailei zong an lung a rual khawh chinchinnak dingah le teinak an hmu chinchin khawhnak dingah kan pasal ṭha hna ca thlacam bawm hna usih timi kha chim ka van duh. Nifatin ngawt khi kan ti ko la cu meithal thor le SSC ralhrang thar an thahmi hna le an tlaihmi Laitlang ah atu Jericho operation siseh run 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 operation siseh teinak mun te hmu cuahmah ko kan pasal ṭha hna mipi nan thlacamnak thawng in si mipi nan tangka thawhnak thawng in si mipi nih meithal kuang meithal nan cawkpiaknak thawng in si bawm siseh drone siseh an hermi hriamnam pawl nan cawkpiaknak thawng in teinak hmu cuahmah mi si ko mipi hna rak i zuam rih ko rak i zuam rih ko nan lung sau rih ko seh timi kha tuzing ah Chinland Council ralkap operation kawn pehtlai in tlawmpal update tuahpi kha kan ka van ka van duhmi a si cun atu ah Chinland Council operation kalpi mi ah SSU ralhrang nai hrawng ah nifatin deuh in Myo Hla nih Hakha khuachung ah SSC ralhrang van chiami pawl kha Biatak tein timit le lut in a timi kan pasal ṭha hna nih an si khawh tawk tein timit lei lut kho lo ding Hakha khua chungah van chuah bak in uitlak uitlak an ṭhat hna i an phawm hna. Atu an pahnih karlak ah tu chun tiang tuzan zanzan tiang tuzing tiang kahdohnak an pe zio zul cuma i an karlak ah meithal kuan he ruapi sur bak sur ti ah thawngpang kan theih. Kahdohnak a fak chinchin kahdohnak a fak chinchin in fatin in na thlacam ṭhawng deuh deuh chinchin seh. Na tangka thawmi tam deuh chinchin seh. Kan pasal ṭha nih nunnak pakhat thap in ral an do lio ah nang zong nih nunnak na nunnak thap bak in na chawvar chuah ve ko. Teinak an hmu tikah lawmnak a cotu ding le teinak an hmunak hmun ram ah um dingmi cu nangmah kha na si ko. Cucaah nangmah ca tangka na thaw si ko i na ram ca tangka na thaw si ko i na ram le na miphun ca tangka na thaw si ko timi kha tuzing ah chim si ka vun duh i teinak lei kan panh thluahmah ko. Atu Hakha le Thantlang karlak zongah auto tlanglawng tang cang. C3 a zammi SAC ralhrang pawl cheukhat kha auto tlang lei a vai fawn caah auto tlang te khin hei tang i atu tan Hakha le Thantlang karlak auto tlang an van lak i SAC ralhrang pawl Hakha Hakha Thantlang lei lut a timi pawl an teih bak hna ahcun di thluahmah ko lai. Cun Thantlang lawng tang ko. Thantlang zong cu hlan bantuk i a har ti la lo. Kan pasal ṭha hna nih hriamnam ṭhaṭha an lakmi le nan cawkpiakmi tete a um ko caah khan a rauh hlan ah Thantlang zong hi an lak chih ko lai timi hi keimah le keimah le kam ka hmu ning le ka zum ning si caah mipi kan lungdongh awk hrimhrim a si lo. Kan tha zong ṭhawng chinchin seh. Mupi bangin sang chinchin in van ah zuang hna u sih law sang chinchin in zuang hna u sih law kan. kan thazaang ka hrim ṭhan ko hna si timi kha tuzing ah chim si ka van duh i kan pasal ṭha hna caah pehzulh in thlacam law na ngeihmi chawva kha na kut ra sam rih ko, na lung ra sau rih ko seh timi kha til operation kong he update kho ka van tuah mi siseh update ka van tuah kho mi siseh law a chun thilri kahdohnak hmun hin khoi dah um timi pawl le khoika zawn dah tang timi pawl cu auto tlang lo chim awk a ṭha a dang pawl cu an chim awk a ṭha lo ca Hakha le Thantlang karlak cu auto tlang lawng kha si ko a dang hmun dang tete a tang mi kha cu a caan phak tiah kan chim a caan phak tiah kan chim ṭhan te ko la nan lungtu ra sau rih ko seh timi kha tuzing ah ca si kan duh hna a si ahcun pahnihnak kan kal ṭhan lai in Nai tining ah khan Matupi Brigade 1 le Brigade 2 Chin Brotherhood le CC karlak ah tonbiaruahnak an rak ngei i mah kong he pehtlai statement an rak chuahmi te um. Mah statement an rak chuahmi kong he pehtlai one baza one comment or rak kan do pakhat le pakhat kan kap ti la lo kan tlai ti la lo pakhat pakhat karlak ah buainak kan siam ti la lo timi kha statement an rak chuah. Mah statement chuahmi chungah tam deuh kha cu lih a si tiah nawl ngeitu hna kalay rian ngeitu hna cheukhat nih an ka chim i mipi sinah kan phuan piak an ti caah ka phuanmi a si. Mah zongah one baza one comment timi pawl one comment timi le one bazat timi pawl kha li thawngpang a si timi kha chim ka van duh i mah kong he pehtlai in nai ah December ni ruk ah khan Matupi Ṭamahan hi Brigade 2 Battalion 6 in a chungkhar tlawng ding i Matupi khua le a kal Lumtang a khua min kha van hal tung hmuntong lei hmuntong khua lei kal aa timmi Chinland Council ralkap CDF Matupi Brigade 2 Battalion 6 ah ummi pa sakhan hmu pa cu Brotherhood chung Matupi Brigade 1 Ṭamaha ṭih nih an tlaih i nizan tiang kha an thla timi thawngpang kan thei lo. An tlaih an tlaihnak ruang hi zeihmanh a um lo. Chinland Council Federal le do ruangah a si ko timi kha amah lei rian ngeitu hna le nawl ngeitu hna nih ka sinah thawng an thanmi le amah zong nih report an ka timi kha si. A pawi taktak remdaihnak um cang rua la kan ti i amah le amah karlak ah mah bantuk i tlaihkhianak a um ṭhanmi cu a pawi taktak si. Hawi nih Chinland Council nih hin tluk in zeitindah Min Aung Hlaing kan do lai i kan tei khawh lai tiah na zuam cuahmah lio ah nunnak an thap cuahmah lio ah kan unau cheukhat nih hin bantuk in Min Aung Hlaing a do cuahmah mi mipi ralkap an tlaih i an hrem hna an velmi hna in cu ruah tikah lungthin a fak i an nuam lo ngaingai. Mipi le zong biatak tein rian nan ṭuan ve hau i nan aukhuang a hau ve cang, bia nan chim a hau cang tiin ka ruah. Hin tluk in Min Aung Hlaing dohar lio ah kanmah le kanmah i tlai lengmang hin cu a si kho lomi a si. Cucaah Brotherhood lei cheukhat zong an pianthar khawhnak ding ah le an lung le thlen khawhnak ding ah an domi ral hi zeidah a si, Min Aung Hlaing maw si, Chinland Council ralkap timi zong an fian khawhnak hna an ca thlacam piak u law. Cun Brotherhood lei zong hi biatak tein an lungthin an thleng i an unau sinah ral an doṭi ṭhan i Laimi kan sinak le thisen pakhat kan sinak kha a tak i an langhter ṭhan khawhnak hnga thlacam bawm hna usih. Matupi Brigade 2 Chinland Council ralkap sakhan hmu Pu Thang Sui an tlaihmi kong he pehtlai in thawngpang thar zeihmanh a um rih lo, an thla cang timi thawngpang um rih lo i kan duai ṭhan cu mai lio si. An thla sila an thla cang timi kha official tein thawng ka van than ṭhan te lai. An tlaih timi bel an tlaih timi kha cu amah lei nih official tein ka sin an chimmi le an fehtermi si caah khan amah chimning tein nan sinah ka phuanmi a si. Le an thla cu zok khawhnak ding ah le Pathian an thilon chaw rian a ṭuan khawhnak ding ah le an timi le mipi nih hriamnam an cawkpiak chan hna hi Chinland Council ralkap donak le tleinak si loin Min Aung Hlaing donak le tleinak a si caah khan a biatak te thlacam bawm hna usih timi kha chimchih ka van duh. Cu lawng si lo atu lio ah Matupi khua chung ah AA tuahsernak hi kan cer hrimhrim ti lo an ti. Zei bantuk dah an tuahser ti ahcun Chinland Council supporter paohpaoh an inn le lo paoh an hrawhpiak hna i an inn chungah thil ummi paohpaoh kha an chuah i an hlonpiak hna. Cun Chinland Council nan kal tak i Chin Brotherhood le AA nan support ahcun eidin tirawl pawl kan bawm hna lai, kan pek hna lai. Nan herhmi pawl kan bawm hna lai tiah atu atu hi a kan lemsawi cuahmah asinain kanmah ca cu a har bak timi kha mipi lei in thawngthanhnak an ngei i keimah sinah an chimmi si. Keimah nih ka phuah chommi si lo, thil sining te kha mipi sinah ka langhter mi si ko caah khan foot brotherhood foot rua zong si lo, CC ṭan tuk rua zong si lo, a simi te kha mipi sinah ka langhter ko ka langhter mi a si ko timi kha tuzing ah AA tuahsernak le thlanglei kan unau brotherhood nih nan tuahsernak cheukhat kha mipi sinah rak kan phuan piak ti ko caah khan ka hei phuan chimmi kha a si. Le a si ahcun atu ah nizan ah kan ngei ngaimi Joshua Van i thongnak kong he pehtlai in UFC thongnak kong he pehtlai in thawngpang thar kan theimi a um. Zeidah si tiah cun Joshua Van nih Cody Dar Cody Durden a min khi Durden si Cody Durden kha a tei ti kha thawngpang kan theih. Joshua Van zong nih teinak kan hmuhpiak Pathian ṭha. Cun Chinland Council zong nih teinak kan hmuhpiak thluhmah kan pasal ṭha Joshua Van Chinmi nih UFC pasal ṭha kan ngeimi pakhat nih teinak kan hmuhpiak lawmpi cio hna usih. Hmailei timhtuahnak zong Pathian nih tlamtlin piak khawh i ṭhawnnak hmu chinchin khawhnak dingah a thazaang a cak chinchin khawhnak dingah thlacam zong rak bawm chih ve ung timi kha tuzing ah kan ca chih duh hna. A donghnak lai chim ka van duhmi cu atu ah Matu Mindat le Falam operation hi kalpi cungmah a si ko. An pahnih karlak ah kahdohnak kal cungmah ve ko. Atu tiangah thawngpang zei pipa thar cu a um lo. Falam khua he Mindat kong he pehtlai in Brotherhood le AA nih operation an kalpi cungmah ko timi lawng kha thawngpang kan theih khawhmi a si i kam hning karlak belte ah hliamtuar le thi le thi le hliam cu an um pa lengmang ve timi kha thawngpang kan theih. A ruang cu an ning pahnih karlak ah khi kahdohnak hna a fak pah ve. Cun cunglei in Myo Hlaing nih vanlawng an hman peng caah khan hliamtuar um tete zong an tam timi kha thawngpang kan theih khawhmi si i tuzing ah nan sinah update ka tuah khomi le thong ka chim khomi cu mah vial khat a si. Le a donghnak bik ah kan YouTube channel hi subscribe rak kan bawm ṭhan u, like, share, subscribe in rak kan bawm ṭhan u timi kha a donghnak ah chim si ka van duh. God bless you all.